Yes, guys, before di video start, mi need yuh fi like, share, comment, and subscribe. And guys, please turn on post notification, because unu nah turn on di post notification fi di post notification post dem. Enjoy this video, guys. Look how much money we have. Never none. None. If yuh talk about Christmas money. Jesus is Lord. What a pretty five bills. A grimy this man a deal wid a five bills, man. Shoot bout di five bills. Mi go, mi a go nuh, man. Jesus is Lord. A grimy man, grimy out here, man. Mi seh shut up, a grimy man, grimy out here, man. Plus man, a pretty five bills deh. Brother, yuh Mi seh shut up. Last time mi a tell yuh, if yuh open yuh mouth again, mi a go squeeze shot inna yuh. Jesus Bumbo, come on, man. Yuh idiot. A serious thing, man, a need yuh. Rob mi, rob mi. Gi mi yuh five bills. Brother, yuh nuh see it? Shut up, a grimy man, grimy out here, man. Mi seh shut up, a grimy man, grimy out here, man. No, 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 no. At least mi still have five bills. Subscribe. Every gyal waan lick it G like lollipop. Mi tek weh a boy gyal right pon di spot. Mi nuh par wid no loose friend, di whole a we a chat inna Hilltop Mark X rim 12. Every gyal waan lick it G like lollipop. Mi tek weh a boy gyal right pon di